Discuss about what is language. The language is a medium to express our view, our feeling. माने आमे जेमती communication करिया पई तम सहित आमे लोक मानक सहित communication करिया पई आमे गोटे different languages use करूचे. तो जावा होची सेमती गोटे particular language for to communicating with the system. We need a language which a computer understand. Computer is a versatile machine capable performing different tasks. So it forms the very simple mathematical operation to complex mathematical calculation and form the simple design and multimedia. A set of such structure instruction is called program, which tells the program what to do. Okay. The process of writing specific instruction is called as a programming language. The set of instruction to do a specific task is called as a program, and the set of program is called as your software. जोटा कि हमें लॉजिक बिल्डिंग रे भी हमें पढ़ीचे. Then तापर हमर आसिला जेंति कि हमें सी सी प्लस प्लस लैंग्वेजेस सब अछि. तापर हमें जावा लैंग्वेज सब यूज करिबा. तो जावा इज ओरिजिनली नोन एज ओक. जते बेले एई जो जावा लैंग्वेज जते तैयारी हला से समय कौन हला ना जेम्स गॉसलिंग एंड इट्स टीम. तो सेमान को गोटे प्रोजेक्ट दिया हला जे से प्रोजेक्ट थ्रू रे सेमाने कौन करिवे ना दैट सेमाने कौन करिवे से जो गोटे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस माने जो रिमोट कंट्रोल अछि से रिमोट कंट्रोल रे तांको तार जो सॉफ्टवेयर अछि से सॉफ्टवेयर बने भाई नको दिया हला. तो सेमाने कौन कले ना बाय यूजिंग ऑफ सी एंड सी प्लस प्लस लैंग्वेज सेमाने ए सॉफ्टवेयर टा बनेले. But they're thinking for that after developing the software, when they're trying to install that software into the computer device, they feel some kind of ambiguous features, means it is not able to install माने से install हेलानी से software टा. So that आमे यूज कले कोन ना वोक यूज कले माने से माने कोन कले ना गोटे थिंक कले जेम्स गॉसलिंग एंड टीम थिंक कले जे आमे एमती गोटे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बनेइबा. So that is install in every machine. मोर सब machine ने सेटा install हे जीवो. तेणु से माने चिंता कला परे then they develop this particular language. से माने गोटे particular language तैयारी कले. ता ना होची oak. तो oak is a tree in USA which gives coffee. तो oak टा गोटे tree थिला जे कि हमको coffee provide करिवो. And as the good quality of coffee, then they are able to develop this particular language. So once the program has been written, the instruction which are high level language, এটা হচ্ছে high level language আমি use কলে. And ସେମାନେ ଯେତେବେଳେ ଏଇ ଯୋଉ ପ୍ରୋଗ୍ରାମିଂ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ ଜେମ୍ସ ଗସଲିଂ ଆଣ୍ଡ ଟିମ୍ ତାଙ୍କର ଯେତେବେଳେ ଏଇ ପ୍ରୋଗ୍ରାମିଂ ଲାଙ୍ଗୁଏଜଟା ବନେଇଲେ ସେମାନେ ଚିନ୍ତା କଲେ ଯେ ନାଇଁ ଏଇ ଯୋଉ ଗୁଡ କ୍ୱାଲିଟି ଅଫ କଫି ମାନେ ସେ ଯୋଉ କଫିଟା ବନେଇଲେ ସେଇ କଫି ପାଇଁ ए सॉफ्टवेयर टा से डेवलप करने को माने व्हाट दे आर एबल टू डेवलप फॉर दिस सॉफ्टवेयर सेति पय कोन हला ना माने ए लैंग्वेज टा जतले बनेले ता ना देले ओक. तो ओक इज ए ट्री इन यूएसए व्हिच गिव्स कॉफी. So they think for that good quality of coffee they able to develop this particular language. So they give its name as oak. And Java ର आइकन तमे देखिथिबो गोटे प्लेट आउ कप सिंबल थिबो सेठी गोटे धुआं आइ गोटे स्टीम हेकी बाउथबो देखियो कि नहीं सर. Yes, sir. Yes, sir. एटा कि एमती हमर देखिबो जेतरे जावा आइकन हमें देखिबो. Okay, so this is a coffee symbol is present, plate
cup and heart symbol is present here. Yes, sir. Okay. So look up what is Java. It is a programming language which is originally known as Oak. Next point, it is a high level programming language Then next point, it contains the set of rules to write the program. It contains the set of rules to write the program. Which is called the syntax of programming language. Okay, then like a history of Java. History of Java. It is developed by James Gosling. Initially, next point. Initially, they gave its name as Oak. Initially, they gave its name as Oak, which is a tree. So later, though Oak was renamed to Java. Later, the Oak was renamed to Java. Okay. Then, what are the features of Java? One is it is object oriented. Java is a object orientation program. Object orientation program is called as it is a software development methodology for developing any kind of modern day programming language. ଯେମିତି କି ଆମେ ମ୍ୟାଥମେଟିକାଲ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ କରିବା ପାଇଁ କିଛି ମ୍ୟାଥମେଟିକାଲ ଟ୍ରିଗୋନୋମେଟ୍ରିକ ରୁଲ୍ସ ସବୁ ମନେ
रखिबा को पडुची किछि फंक्शनैलिटी हमको मन रखिबा को पडुची then we are able to develop this software the similar way object orientation it is a software development methodology which is used to develop the software then by using of object orientation what happen it is helping you without rewriting the program mo program ta ko jetale extend kariba kiछि नुवा functionality देबी the without adding the without recreating the functionality or recreating the entire program I add that particular kind of functionality जेमते कि धर आमे कहबा ना आमे जे तले गाड़ी पंक्चर होची आमे पूरा व्हील टा को चेंज कर दउछे कि देखछो गाड़ी पंक्चर हेले कोन बे Yes, sir. जेतले लीक होची आमे चक्का पूरा चेंज कर दउछे Sir, तार ट्यूब टा खाली चेंज कर जोटा लीक हेइतो से जगह में प्याच दउछे बुझियो कि नहीं हाँ yes sir. तो सेमती ऑब्जेक्ट ओरिएंटेशन प्रोग्रामिंग रे हमको कोन हेल्प हुए ना जदि हमें किछि न्यू फंक्शनैलिटी ऐड करिवा एक्जिस्टिंग प्रोग्राम रे हमें एंटायर आउथरे रीडेवलप करिवा दरकार नै मते जो पार्टटा दरकार मो सेही पार्टटा केवल ऐड करिवि सो दैट इज कॉल्ड द ऑब्जेक्ट ओरिएंटेशन तो Java is a purely object oriented language and it is implement all object oriented principle okay so it is contain all object oriented principle so in the Java maintenance of code is very easy so Gibson heading what is object orientation sorry first right advantages of the object orientation the first is object orientation Java is a object oriented program Java is a object oriented program गोटे मिनट देखो दिशा जो लिखी ना व्हाट इज जावा
Yes, sir. ସେଠି ଆଉ ଲେଖି ହବ ପଏଣ୍ଟସ୍ ସେଠି ଗୋଟେ ପଏଣ୍ଟ ସବୁ ଆଡ୍ କର Yes, sir. Java is a OOP language ସେଇ ତା ଭିତରେ ଲେଖିବ what is Java ରେ Java is a OOP language that was designed to meet the need for platform independent language. Next point, it is used to create an application that can run on a single computer as well as the distributed network. Next point, Java is used to develop a standalone and internet-based application. With the increasing use of internet, Java was become widely used programming language. Java program work on any type of compatible device. Java program work on any type of compatible device. Okay. Then advantages of
object orientation, advantages of Java. तो advantages का object orientation हमें पढ़ ले तापर होची platform independent. Platform independent means हमें तरह Java program टा लिखिबा, it can run in any platform. That means what? हमें धरो विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम लिखिबा, it can run in different operating system. एटा different operating system रे काम करिवो. That is called as a platform independent. The language can be a platform independent, which is run on a single platform, and it is run in the one platform, and it is run in the what? हमें धरो विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम रे प्रोग्राम टा बनेबा, ताको हमें लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम रे करि परिबा, उबुंटू ऑपरेटिंग सिस्टम रे रन करि परिबा. बुझि पाइलो? Yes, sir. Okay. तो लिखो प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट. It is a platform independent. It means the Java programming language can run in any platform. Java programming language can run in any platform like Windows, Linux, or in other operating system. Then, right, Java is simple. It is easy to learn. If you understand the concept of it is easy to learn, there is no memory management is going on. There is no need to explicitly memory management. Then next is secure.
Okay, so secure means Java has built-in security feature. That means it verify the program do not perform any destructive tags such as accessing the file on the remote system. So Java has built-in security feature that verify that program do not perform any destructive tag such as accessing the file in the remote system. So you are not performing any kind of destructive tags such as accessing the file on the remote system. So that is the what benefit of secure program. Okay, so right, माने मु जावा प्रोग्राम रे जहाँ लिखिबी ताको मु मॉडिफाई करि परिबिनी ऑटोमेटिकली विदाउट एनी परमिशन. ओके, जदि मु रिमोट रे तमरा धर लैपटॉप टा को मु रिमोट रे नउची, if you are not giving me permission to modify anything, so I cannot do any kind of modification. तो देखो, it is a built-in security feature that verify that the program do not perform any destructive tasks such as accessing file on the remote system. Then next feature is architectural neutral. Excuse me. Java compiler generate an architecture neutral object file format which make compile to code to the executable on any processor. माने आर्किटेक्चर न्यूट्रल आम कहीपर आम जेकोसी प्रोसेसर रे आम प्रोग्राम टाको रन करि माने आम i5 रे करि परिबा i7 रे करि परिबा कोर रे करि परिबा. So that is called the architectural neutral. Okay, so right, Java compiler generates an architectural neutral object which make the compiled code to be executable on many processors. Okay, next is you can another feature is called as the portable. Portable refers to the ability you can run your program in any platform. मु जेकोसी प्लेटफॉर्म रे चाहिए प्रोग्राम टाको रन करि परिबी माने सॉरी पोर्टेबल माने जेकोसी डिवाइस रे मु करि परिबी. प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट मींस मु गोटे ऑपरेटिंग सिस्टम रे रन करबी. आई हैव run the program in I have create a program in one operating system but I run in any platform.
पोर्टेबल मीन्स होची you can run your application in different hardware मु जे कोनोसी हार्डवेयर रे चाहिबे ताको रन करि परिबे तो लिखो पोर्टेबल it refers to the ability of a program to run on any platform without changing the source code of a program. Then next is your multi-threaded application. Multi-threaded thread means it is called as the sub-process of a program. माने मु जिते बळे वर्ड ओपन करूची देखिबो तो एबे देख मु जहा लिखिबी एठी एठी वर्ड नंबर गोटे काउंट होची एठी वर्ड देन पुनी काउंट करले एठी होची सेकंड वर्ड तो मु जहा जहा लिखिबी एटा गोटे पुनी थर्ड वर्ड मींस at the time of writing the word is counted means your program जेतबे हमें कोनोसी प्रोग्राम टा ओपन करछे दैट इज ए प्रोसेस आउ एई प्रोग्राम भितरे जहा सब हमर वर्क होची जेंति के लाइन नंबर काउंट करिवा वर्ड नंबर काउंट करिवा आउ मोर ऑटो सेव हवा so that is called as your you can say it is called as the सब program तो ये जो सेव करिवा लाइन नंबर काउंट वर्ड नंबर काउंट is called as what your you can say it is called as the auto save application okay बुझिला दिशा बुझिला थ्रेड माने कोन मैं थ्रेड माने Yes, sir. at a time मैं मल्टीपल वर्क करछे मींस हियर मु कोन करछि ना तम सहित वीडियो कॉलिंग करूछि एंड आई एम टीचिंग यू एंड एट दैट टाइमिंग आई एम प्रेजेंटिंग यू मु एठी किछि तुमको प्रेजेंट भी करि पारुछि बुझिला सो दिस प्रोग्राम इज कॉल्ड द मल्टीटास्किंग मींस यू हैव टू डू द मल्टीपल वर्क इन द सेम प्लेटफॉर्म क्लियर Yes, sir. so write multi-threaded it is a multi-threaded feature Java is a multi-threaded feature
So it is possible to write a program that can do many tasks. What a minute. कौन लिख रहा कहलो मल्टी थ्रेडेड विद It is possible to write a program that can do many tasks simultaneously. Okay, the next होची interpreted. So the interpreter work is what? For compiling the programming language into the machine language, interpreter is used. So Java support the two type of compiler. One is compiler, another is interpreter. The compiler interpreter काम कौन होची? हमें तरह Java program टा compile करिवा से line by line basis रे ताको execute करिवो. Suppose मो पाखे 100 lines of code होची मोर 70 लाइन रे मोर एरर आछी ताले से मते सेठी स्टॉप कर दबो तो मु जारा सॉल्यूशन जदी करिवि से अगेन कंपाइलेशन पुनी बिगिनिंग रो स्टार्ट हबो सो व्हिच इज वेरी टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस इन जावा बाय यूजिंग ऑफ इंटरप्रेटर सो दैट हियर वी आर यूजिंग आल्सो कंपाइलर काम कोन रहइबो धर मो 100 लाइन्स ऑफ कोड अछि मु प्रोग्राम टा कंपाइल करिके आसिले 70 लाइन रे मोर किछि एरर आसिला जदी मोर किछि एरर आसुची तो 70 लाइन रो अगेन मोर कंपाइलेशन टा स्टार्ट हबो तो एटा कुहा जीवो मोर इंटरप्रेटर बुझिला Yes, sir. ओके सो लिखो इंटरप्रेटेड Java bytecode is translated to native machine instruction So translated to native native machine instruction then next is high performance high performance na Java with the use of just in time compiler Java enable the high performance work hochi kon na it is providing you the what high means faster execution of program okay distributed Java is designed for distributed environment for the internet then dynamic Java is considered to be more dynamic C and C++ since it is integrated and adapt to evolving environment. Java program can carry extensive amount run in runtime platform. Okay, तो एबे यूज करो लिखो हाई परफॉर्मेंस ओके हाई परफॉर्मेंस से कौन होची ना जावा यूज द जस्ट इन टाइम कंपाइलर एबे जदी हमें देखिबा जावा प्रोग्राम टा तो नाही बुक रे हमें जेतले जावा फाइल टा स्टोर करिबा विथ द एक्सटेंशन ऑफ .java रे हमें फाइल टा स्टोर करिबा by using of Java compiler is used for converting programming language into machine language so by using of Java compiler it is converted to the bytecode
bytecode it is nothing but it is called the 0 and 1 format. Then 0 and 1 format रो से machine code रे convert हवा by using of JVM. तो JVM कौन करिवो ना bytecode टाको machine code रे से convert करिवो. So that is a work of your what JVM. Okay. এইটা কুହାଯିବ ଏଇ ଯୋଉ ବାଇଟ୍ କୋଡ୍ ଟାକୁ ମୋର ଯେତେବେଳେ ମେସିନ୍ କୋଡ୍ ରେ କନଭର୍ଟ କରିବ ଏଇଠି JVM କଣ ୟୁଜ କରିବ ନା ଜଷ୍ଟ ଇନ୍ ଟାଇମ୍ କମ୍ପାଇଲର ୟୁଜ କରିବ ବାଇ ୟୁଜିଂ ଅଫ ଜଷ୍ଟ ଇନ୍ ଟାଇମ୍ କମ୍ପାଇଲର ଇଟ୍ କନଭର୍ଟ ବାଇଟ୍ କୋଡ୍ ଟୁ ଦ ମେସିନ୍ କୋଡ୍ ତ ଏଟା ଲେଖ with the use of just in time compiler with the use of just in time compiler Java enable high performance then next is distributed. It is designed for distributed environment of the internet. Okay. तो डिस्ट्रीब्यूटेड वर्क कौन पे हमें डिस्ट्रीब्यूटेड को कहूचे एठी आउतरे हमें पढ़िबा तो जावा इज डिजाइन फॉर डिस्ट्रीब्यूटेड एनवायरनमेंट बिकॉज जावा सपोर्ट टीसीपी एंड आईपी प्रोटोकॉल आईपी मींस इट कंटेन द एड्रेस ऑफ ए मशीन माने मो ए मशीन नो एड्रेस रखिबो हमें धरो जीमेल को रिक्वेस्ट पठाउचे तो एट द टाइम तुम देखिबो एई समय रे लॉट ऑफ और बिलियंस ऑफ यूजर इज गिविंग ए रिक्वेस्ट टू द जीमेल फॉर एक्सेसिंग तो एते रिक्वेस्ट को से केमती हैंडल करूचे से कोन करूची now it put all the request into small packet every request को से small packet रे convert करूची every packet contain the sender address and receiver address सब packet कौन करिवो ना से sender address रखिवो आ गोटे receiver address रखिवो okay तो it is used Java is designed for distributed environment of the internet because it support various internet protocol such as TCP and IP it contain the TCP and IP TCP is converting the it converts the what you can say what all the request into small packet and every packet contain the sender address and receiver address secure Java has built-in security features that verify that program do not perform any destructive tasks such as accessing the file on the remote system तो एटा कोनोसी destructive tasks perform करिवो नाही এটা হচ্ছে সিকিউর তো এই সিকিউরটা আমি পড়িতেলে ডিস্ট্রিবিউটেড হচ্ছে জাভা ক্যান রন ইন এনি প্ল্যাটফর্ম মোর যে কোনসি প্ল্যাটফর্ম রে চাহিবা মু রন করি পারিবে ওকে এন্ড it support means by using of java you can create a application for a single machine for a company or for a website because it support the tcp and ip protocol so as it is supported the tcp and ip protocol then you can run the application in any platform बुझियला Yes, sir.
तो এটা লেখো डिस्ट्रीब्यूटर कौन लिखिला मते कहलो ना लिखिनो नोट्स Sir, it is designed for distributed environments. Sir, Septica directly. environment of the internet because it supports TCP and IP. Then next is Java is a dynamic in nature. Java is considered to more dynamic than C and C++ since it is designed to adopt the what evolving environment. माने एटा हमें कहि परिबा distributed environment we can say like एटा कैप्चर करियो मच मोर एलिमेंट को से कैप्चर करियो एज अ डिस्ट्रीब्यूटेड माने सॉरी डायनामिक माने इट इज इंटरैक्टिंग विद द यूजर माने जेतल तमे देखिबो जीमेल टा ओपन करछो तमे लॉगिन आईडी पासवर्ड से मागुची तो व्हेन you are giving login id and password then the page is open so that is called as a what you can call as it is a distributed environment बुझेला Yes, sir. सॉरी डायनामिक एनवायरनमेंट डायनामिक हेले से हमको इंटरैक्शन करिवो यूजर सहित से आईडी पासवर्ड मागिबो हमें करेक्ट आईडी पासवर्ड दबा करेक्ट आईडी पासवर्ड देले नेक्स्ट पेज ओपन होबो आउ गोटे गोटे थाए स्टैटिक पेज माने इट इज नॉट इंटरैक्टिंग विथ एनी यूजर कोन से यूजर सहित से माने इंटरैक्शन करिवेनी तो जेते बेले ओपन करिवो से माने कर वैल्यूटा से फिक्स देकी रहिबो ओके लिखो dynamic Java is considered to be more dynamic than the C or C++. It is designed to adopt an evolving environment. It is designed to adopt an evolving environment. Okay. It is Yes, sir. over of this one. Then तापर हमें पढ़िबा JVM. तो next class रे एटा पढ़िबा. Excuse me. The next class tomorrow habo Thursday दिन सकाळे करिबा हैला ए Yes, sir. okay Yes, sir.